sæl og velkomin á Þjóðbraut. Það margt framundan. Við ætlum að ræða sambúð Íslendinga og múslima. Hjörtur Magni fríkirkjuprestur, hann kemur til okkar. Hann bauð múslimum að biðja í safnaðarheimili kirkjunnar. Sigurjón M. Egilsson talar við Aðalstein Ingólfsson listfræðing sem að gagnrýnir harðlega söluna á listasafni ASÍ. Greinum það birtist í Morgunblaðinu í dag. Nú þá kemur Ólafur Loftsson til Sigurjóns, formaður grunnskólakennara, en kennarar felldu núna nýjan kjarasamning og eru enn að semja. Við spyrjum semst í sumar, ef ekki, hvað þá? En fyrst, boðaðar eru róttækar breytingar á lögum mannanöfn. Mannanafnanefnd verður til dæmis lögð niður, verði frumvarp innanríkisráðherra samþykkt eins og tillögur liggja fyrir núna. Og þá munu allir mega bera ættarnafn, kjósi þeir svo. Núna óskað eftir umsögnum frumvarpið og þessar tillögur, en það næsta víst að það verða líflegar umræður þetta á næstunni. En Guðrún Kvaran, prófessor og formaður íslenskrar málnefndar, sest hér á Þjóðbrautuna. Velkomin. Takk fyrir. Ef við förum yfir þessar tillögur, margar tillögur og margar róttækar, hverjar verða stærstu breytingarnar á lögum mannanöfn miðað við þessar tillögur? Já, ég hygg að það sé nú til dæmis meðferð eiginnafna. Nú má hafa, eiginnöfn þurfa að uppfylla mjög fá skilyrði. Þau þurfa að beygjast og vera skrifuð með íslenskum bókstöfum eins og áður, en að öðru leyti þá má taka upp hvaða nafn sem er og á þess að spyrja kóng eða prest. Og það er hérna, en það þarf ekki að beygja erlendnöfn og þarna finnst mér að hljóta að koma upp einhver hrærigrautur út úr þessu smám saman. Ef sumt er beygt og annað ekki, þá er miklu frekar að halli í þá áttina að íslensku nafninu verði heldur ekki beygð. Ég skil. Þetta er eitthvað sem að þér hugnast ekki vel, heyri ég? Nei. Mér finnst að þetta... Ég vil standa vörð íslenska beygingakerfið sem er náttúrulega gamalt og mjög gamalt og við höfum haldið í mörg hundruð ár. En ég sé þarna svona byrja að hrikta í stóðunum ef að þetta fer allt einhvern veginn. En hefur ekki þetta beygingakerfi einmitt verið þessi hái þröskuldur fyrir því að fólk hafi frelsi til að velja þau nöfn sem þau vilja gefa börnunum sínum og sjálfum sér? Nei, ekki beygingakerfi beinlínis, vegna þess að það er náttúrulega dálítið mikilvægt að nöfn geti beygst og langflest erlendnöfn, eða út að hugsa það, þau geta beygst. En það má skjóta því inn að það eru sífellt fleiri erlendir innflytjendur sem óska eftir því að nöfnin þeirra verði aðlöguð að íslensku kerfi þannig að þau falli betur inn í íslenskt þjóðfélag. Svo þetta er nú svolítið svona tvíbent. Já. Hvað fleira er þarna sem að við getum sagt að séu miklar breytingar þá boðaðar? Það er að... Er það ekki ættarnöfn? Það er ættarnöfnin, jú. Nú mega allir taka upp ættarnöfn og... Og er það verið að leggja föðurnafnakerfið niður? Ekki með lögum, en ég spái því að það eigi ekki langa lífdaga, kannski 2, 3, 4 kynslóðir, en Danir og Normenn töpuðu sínu af því það fóru allir að kalla sig ættarnöfnum. Og ég eiginlega skil ekki af hverju menn sækjast svona í þessa breytingu vegna þess að þá þarf eiginlega öll fjölskyldin að bera saman nafnið og konur leggja mikla áherslu á það hér að vera sjálfstæðar, vera ekki háðar neinum, ekki háðar nafni mannsins síns og geta kennt sig til föður síns en ekki föður hans. Og þurfa ekki að skipta nafn þegar þeir gangi hjónaband. Já. Er föðurnafnakerfið, er þetta að segja að það sé alveg sér íslenskt? Já. Og þá sé eitthvað í hættu sem er svona sér íslenskt? Já. Menningarlegt? Já, vegna þess að þetta er, það má segja að þetta sé alveg sér íslenskt því að menn nota bara nafn föður eða móður alveg frá því á landnámsöld. Það var aldrei mikið notað nafn móður fyrir núna í seinni tíð en það þekkjast þegar í fornsögunum. Og
Já, að Þetta er okkar kerfi sem að... Þetta er okkar kerfi sem við höfum haldið í og viljum, minnstu kosti mörg hver, halda í. Ég held ég hafi talað rúmlega 20 samtöl síðan í kvöldfréttum í gær. Og þetta var allt saman fólk sem að hafiði mestar áhyggjur af þessu kerfi, af föðurnafnakerfi hirfi. En heldur samt ekki að Íslendingum bæði ungum og eldri þykir það vænt þessa sérstöðu að það muni þá bara frjálst viðhalda því? Við skulum kannski vera bjartsýnar og Þetta hjarta sig ekki, slá ekki þannig? Í eldra fólkinu slæri það þannig að það vill halda þessu en óttaslegið. Sjáðu. Það sagði, hvað er verið að gera? Hvað er innanríkisráðherra að gera? Af hverju kemur hann fram með þetta að reyna að brjóta niður það gamla íslenska sem við eigum. Og það verður innanríkisráðherra að svara fyrir en ekki ég. En sem sagt að fólk hefur áhyggjur af þessu sérstaklega. En samt sem áður, þetta ekki nauðsynlegt skrefi átt að því að leyfa fólki að velja sjálft? Að sko rétturinn til að velja sér nafn sé stærri heldur en kerfið? Jú. Ég alveg á því að fólk eigi að fá að velja sjálft ef það fært það. Og hvað meinarðu með því? Það bara, ég hef búin að vera í þessum nafnabransa í sennilega 40 ár og hef nú upplifað ýmislegt og átt mörg skemmtileg samtöl. En það ekki allir sem átta sig á eða þeim kannski alveg sama að það verið að velja nafn á barn og það verið að finna eitthvað sem óskaplega frumlegt. Kemur einhver staðar fyrir í eddukvæði á einum stað eða eitthvað svoleiðis. En barnið þarf að bera þetta alla ævi. Já. Og það það sem ég óttast ekki hjá öllum þorrafólks en hjá ansi mörgum. Það nefndi við mig kona í morgun í síma að prestur út á landi fyrir 30 árum eða svo. Hann kom í veg fyrir að stúlku var gefið nafnið Helgríma. Helgríma? Já, hann bara neitaði að gefa þetta nafn. Áttu það að vera samsetning af tveimur? Helga og Grímur? Já, en Helgríma bara allt annað. Það var ákveðið hugtak í málinu. Já. Nú þarna nafnin eiga að vera nafnorð og það nú ágætt. En það má eiginlega nota hvað sem Það má nota eigin nöfn, sko, þau þurfa sérst ekki að lúta jafn ströngum, formum og áður og það má vera heiti á persónu og dýrum, hlutum, Já, við erum náttúrulega fullt af nöfnum sem heiti á dýrum. Já. Og sum hafa nú horfið eins og refur til dæmis, ég man ekki hvort það eitt sem heitir refur núna, en það var algengt og kálfur. Algengt í fótsögunum. Já. Og við erum með alls konar fiskanöfn og fuglanöfn og allt svoleiðis. Mjög falleg nöfn. En ég má skýra núna son minn Stól. Já, þess vegna. Ef þetta verður. Já. En náttúrulega ekki áður. Nei, það þótti að þið taka út ama-ákvæðið. Sem að það sé óheimilt að gefa börnum nafn sem gæti verið barninu til ama. Ama, já, akkurat. Og ama-ákvæði hefur eftir því sem ég best veit verið mjög sjaldan notað. En tvisvar sinnum sem ég man sérstaklega eftir. Hvaða nöfn voru það? Og annað var átt að gefa drengnafnið Lúsífer. Já. Og allt gert í góðum tilgangi að því að Lúsífer merkti upphaflega sá sem ber ljósið. En það gerir það ekki í dag. Af því að hann ofmetnaðist og drottinn sendi hann niður til vítis og þar býr hann, Lúsífer. En hitt var Satanía. Og ég syns þetta aldrei erfitt að þurfa að segja alltaf að viðkomandi barn heiti Satanía. Já. Og þarna var sem sagt, litið svo á að þetta gæti orðið barnið til ama, en það ekkert sem segir að barn hefði ekki mátt taka það upp síðar, óska eftir því síðar ef það hefði kært sig Þegar það orðið þá lögráða? Já, og getur valið. Já. Mér heyrast á þér að þér finnist þetta ganga of langt, en hvað með það sem helst til bóta í þessu?
Hvað viltu nefna í því? Já, það mátti alveg rýmka hérna til dæmis val á mannanöfnum ef það er bara vel gert. Og ég held að það sé nú það sem að mér finnst gæti talist til bóta. Núna með nöfnin vera jafn löng og maður vill, það er engin takmörkun á lengdinni? Nei, en mér er alveg sama þó að fólk heiti 10 nöfnum. Það mun aldrei bera nema 2 til 3. Þó að sé einhvers staðar skráð í kirkjubók eða hjá þjóðskrá að viðkomandi heiti 10 nöfnum. Mér finnst það ekkert vera nokkurt mál. Þetta með fyrst voru 2 nöfn leyfð, síðan 3. Þetta var bara svona hagkvæmnisatriði vegna þess að það var ekki pláss í þjóðskrá fyrir lengra og ekki einu sinni fyrir 3 nöfn. Eða voru 2 löng nöfn og langt föðurnafn. Segja Guðmundur Þorgrímur Sigurjónsson, þá var ekki viðlit að koma þessu fyrir og þá gekk eiginnafni fyrir og föðurnafnið og svo styttist alltaf annað nafnið, ekki millinafnið, þetta er annað nafnið, þangað til að það var orðið kannski bara 1 bókstafur eða jafnvel ekki neitt. Slapp hefði það verið Már, en Þorgrímur kannski ekki? Nei. Akkurat. Já, ekki sko, ég segi bara að þetta eru stafafjöldin sem að stoppaði þetta. En núna höfum við tæknina með okkur. Já, ég vona að hún sé komið þarna líka. Já, þannig að þetta er að hafa þetta. Ég notaði í vitleysu millinafn, að það er vitleysa hjá mér, vegna þess að millinafn er ekki nafn númer 2. Ég sagði Guðmundur Sigurjón, að Sigurjón er bara annað nafn manns. Millinafn var tekið upp fyrir ekkert svo ólölöngu og fer vaxandi, eða óskýr það að taka upp millinafn fara vaxandi. Það er nafn sem er eiginlega dulbúið ættarnafn. Taktu dæmi? Jú, Gnarr, Já. Sem allir þekkja, þess vegna á ekki að taka það sem dæmi. Ég var í mannanafnunefnd þegar Jón bað nafnið Gnarr sem millinafn. Og hann fékk það uppfyllti öll skilyrði og allt það. Og svo fengu, og millinafnið þannig að það má gefa bæði kalli og konu. Og eins mörgum það mega allir ef að millinafni var komið á millinafnaskrá og gátt þess vegna öll þjóðin tekið upp, ef hún vildi. Já. En hvað gerist svo? Enginn heyrir Jón Gnarr nefndan föðurnafni og enginn heyrir börninans nefnd föðurnafni, Jónsson eða Jónsdóttir. Þá búið að fella niður föðurnafni sem aldrei stóð til í lögunum. Og þetta er orðið ættarnafn. Og þá það orðið eins konar eins og ég segi dulbúið ættarnafn. Já. En þetta náttúrulega var síðan samþykkt. Já, sko, hann fær að halda þessu, en það er ekki allir sem gera það. Þetta var einhver sér ákvörðun. Já. En talandi tíminn fyrir að renna frá okkur, það er svo margt að ræða í þessu, það meiri segja hérna að ákvæði að stúlku skuli gefið kvenmannsnafn og dreng karlmannsnafn, að þetta ákvæði þá fellt burt. Já. Þannig þessi kynjaskipting, hún bara þurrkuð út. Já, og það að sumu leyti, því leyti óheppilegt að við höfum fastmótað beygingakerfi og það er svolítið erfitt að taka karlmannsnafn og búa til á það íslenska beygingu eins og var gert með Blær. Eða taka kvenmannsnafn og búa til á það karlkynsbeygingu ef hún ekki til. Já. Þetta verða alltaf svona nafnskrípi á mínu mati. Já. Alveg í blálokin, þú ert Guðrún Kvaran. Já. En hvers dóttir ertu? Böðvarsdóttir. Og ef þér finnst... Ég segi, ég heiti Guðrún, ég er Böðvarsdóttir en skráð Kvaran. Já. Nú Blöndal að spyrja Kvaran, ef þið finnst slæmt að það sé verið að kannski opna á að fólk taki upp og búi sér til ættarnöfn, ættir þú þá ekki kannski að kynna þig með öllum 3 nöfnum þínum? Ég geri það oft. Já, þú gerir það oft, já? Já. Og stundum setja ég bréf, svona til að greina mig frá öðrum Guðrúnum í fjölskyldinni. Ég var að spyrja það þessu, ég er búin að sjá athugasemdir á miðlunum þetta, en þessi umræður mun halda áfram. Og Guðrún Kvaran Böðvarsdóttir, prófessor... Guðrún Böðvarsdóttir Kvaran? Guðrún Böðvarsdóttir Kvaran, prófessor og formar Íslenskrar málnefndar. Takk hérlega fyrir að koma hingað á Þjóðbraut.
og við höldum áfram síðan hér á þjóðbrautinni. Sigurjón M. Egilsson ætlar að tala við Aðalstein Ingólfsson listfræðing sem ansi harðorður í garð sölunar á listasafni ASÍ. Já, ágæta áhorfendur, við höldum áfram til minni kominn Aðalsteinn Ingólfsson listfræðingur, vertu velkominn. Takk. Þú skrifar grein í Morgunblaðið í dag í minningu listasafns ASÍ. Aðalsteinn, þú ert mjög ósáttur við þessa ákvörðun Alþýðusambandsins að selja Ásmundarsal og óvissan sem verður safnið. Já. Þetta merkileg saga, þú rekur hluti til í greinni. Er ekki fyrst og fremst Ragnar Smára sem gefur Alþýðusambandinu eða verkafólki listasafn? Jú, Ragnar þessi sko uppfræðari í eðli sínu, alltaf að kenna og betur bæta og hann byrjar á 7. áratugnum á því að búa til þessar eftirprentanir sínar af íslenskri myndlist og dreifir þeim all land í því skyni að sem sagt að opna augu almennings fyrir myndlist. Svo eignast hann smá saman fullt af listaverkum, bara kaupir beint eða í skiptum eða hvernig sem það og margt af því eru sko lykilverk í íslenskri myndlist og hann ákveður 1961 að gefa þessi verk 120 talsins til Alþýðusambands Íslands og ástæðan Alþýðusambandið ákveður að þiggja gjöfina. Já, mikilli ánægju. Að vísu segir Hannibal að þeim hafi svolítið verið þröngvað út á þennan menningarlega vettvang með því að þiggja þetta en það finnst honum bara að því góða þeim finnst að þeir eigi að taka við þessu heilsugar og halda þessu á lofti. Sem þeir og gerðu? Já. Ég man eftir listasafni Alþýðusambandsins við Grensásveg. En hvar var það áður? Það var niður á Laugavegi þar sem að kirkjuhúsið þeirra, biskupsstofa. Já. Fyrir ofan, var ekki Alþýðubanki þarna á horninu? Jú. Það var fyrir ofan Alþýðubankan og þetta var tíð Hjörleifs Sigurðssonar myndlistamanns sem rakaði þar. En segjum svona í svona listasögu þjóðarinnar, þetta merkilegt safn? Þetta merkilegt safn bæði fyrir svona gæði stakra verk í safninu, þarna eru taldar margar svona helstu perlum okkar myndlistasögu og myndir af þeim eru til dæmis í nýju listasögunni, fjöldamörgu þeirra og líka fyrir sko sem innsýn í hugarfar Ragnars, hvað hann keypti og hvað hann taldi vera verðmæti, myndlistarleg verðmæti. Þessar myndir frá einhver ákveðnu tímabili? Þær eru, þær eru í stórum dráttum frá svona upphafi 4. áratugar og fram til 1960 þegar hann ákveður að gefa þetta. Var það góðu tími í sögu íslensku myndlist? Mjög svo. Og tekur til náttúrulega þessar forsmáðu abstraktlistar sem að fór í taugarnar mörgum líka náttúrulega eftir stríð. Ragnar safnaði henni líka. Já, þannig að hann var ekkit þröngsýn í þessu. Hann var ekki þröngsýn. Það var ákveðin listamenn sem fór í taugarnar á honum, en ekki myndlistin. Það var ekki hún. En áður tölum við hvað verður safnið eða getgátur það, en þá langar mér að spyrja það öðru að listasafn Alþýðusambandsins eða ASÍ búin að vera lengi í Ásmundarsal og það náttúrulega verið ekki þar hefur verið mikið meira heldur en bara safn ASÍ, eða listaverkasafn ASÍ. Þar hafa verið haldnar mjög margar merkasýningar og þar verða breytingar sem að mér skilst á þér einhvern veginn þú óttast þær breytingar líka því þarna hefur verið mjög framsæki galleri ef ég skildi rétt. Já, það alveg rétt að þeir sem fylgst hafa með myndlistin í landinu hafa tekið eftir því að það fækkar óðum sölum eða aðstöðu fyrir myndlistamenn að nú eiga þeir á mjög fáum stöðum innkomu fyrir frjálsar sýningar, sínar eigin sýningar vegna þess að stærri sýningarstaðir hafa tekið upp á því að skipuleggja langt fram í tíman og ráða sínu prógrammi. En þetta var einasti svona markverði staðurinn þar sem myndlistarmaður gat sótt aðstöðu og sett upp nákvæmlega þá tegundasýningu sem að honum hentaði. Já, þannig að fækkar ég meðskosti 2 sýningarrými í þessu húsi við þessa breytingu. Og það ykkur sem að unni myndlistinni talsvert áfall? Það töluvert áfall og mest náttúrulega áfall fyrir myndlistamennina. Hvergi hús að venda, fá hús að venda.
En ef við tölum aftur þetta verðmætasafn sem þetta eflaust þá ég ekki endilega hugsa í peningum, heldur bara menningarlegu verðmæti, að hvað hefur þú getað átt á því hvað verður það? Það hefur ekki komið fram. Mér finnst eiginlega að ASÍ að við eigum inn í einhverja skýringa frá þeim. Hvað þeir ætla að gera? Það tala það er ekki verið að leggja niður safnið, heldur breyta fyrirkomulagi og þá viljum við vita hvaða breytingar eru þeir með í huga. Eru það breytingar sem eru í samræmi við regluverk safna og listasafna ASÍ gekkst undir? Eða eru það breytingar sem felast í því að verkin verða bara hjá starfsfólkinu upp á skrifstofu ASÍ og til sínir samkvæmt umtalið eða samkomulagi. Á þetta eiga þau að vera í sínum eigin sal? Í raun og veru, okkur vantar öll svör við þessu. Já, en ég les líka það því að í þessari greiniðinni, ágætu grein, að þá ertu líka að rekja svolítið söguna að þegar Alþýðusambandið tekur við gjöfinni þá raunverulega að tala, er það ekki, Hannibal Valdimarsson skrifar grein þar sem þáverandi forseti Alþýðusambandsins þar sem hann er að segja að þetta eru verðmæti sem verið að láglauna fólki þá, eða alþýðu fólki, gefum kostur á að sjá okkar bestu myndlistarverk og þroskast og njóta verka, njóta menningar á breiðum grundvelli. En þú segir að það þröngu kosturinn til að sýna verk núna. Eru þá listamenn samtímans, eiga þeir í vandræðum? Þeir eiga í töluverðum vandræðum. Að ef að stóru söfnin og stóru salirnir ekki taka þá upp á arman sér og bjóða þeim sýningarrými og það getur tekið 2 til 3 ár að komast inn á þessa staði, þá geta þeir bara ekki komið í verkum sína á fráfæri. En nú hljótar að byggja afkomin sína talsveit á því að geta sýnt. Já, alfarið. Já, það en fyrir hrun þá hefðu margir myndlistamenn eflaust ágætt, það var í því fári sem var í gangi þá. En hvernig það núna þegar túrismin svona mikill? Eru útlendingar að kaupa? Við sjáum svona verslanir eða gallerí eða sölubúðir verða til, það sem íslensk myndlist til þess að fara við Laugaveginn til dæmis. Mér skilst að það sé ekki það sem útlendingar eru fyrst og fremst að kaupa. Kannski handverk eins og tagi, en þegar kemur að myndverkum, ég held ekki. Ég heyri það ekki á verslunareigendum. Nei, og þó að maður sjá svona verslanir þá er það ekki það að það sé útlendingarnir biður að kaupa. Nei, ég hef ekki orðið við það. Nei, en þegar það gerist, ef að myndlistamenn erfitt með að koma verkum sínum á framfæri, getur það kallað yfir okkur einhverja stöðnun í listinni að ungt fólk sæki ekki eins eða finni sér annan farveg eða er hægt? Jú, það er stór hægt á því að þeir velja sér einhvern annan vettfang eða þá ef þeir eru mjög góðir að þeir hætta bara að sjást á Íslandi, að þeir bakhjarla sig alfarið í útlöndum. Og eru dæmi þess? Já, það er dæmi menn listamenn sem að sjást aldrei hér heima lengur. Já, því það er svona yngri listar sem fara bara út. Já, einmitt. Fara út og ná þar einhverju, öðvist þar eitthvað brautargengi hjá söfnum eða söfnurum og já, við sjáum ekki meira að þeim. Nei, þá erum við að segja að það geti sem sagt með þessu gæti verið eitthvað svona rof í listasöguna. Já, þetta getur haft það í för með sér ef að fækkar enn þessum sölum þar sem að þeir geta fengið að sýna nákvæmlega eftir sínu höfði, ekki eftir því sem að stóru söfnin eða salirnir segja fyrir að þetta getur verið formúlu upp á stöðnum. En nú er þetta oft bara business, væntanlega, fyrir þá sem eiga sýningarsali, gallerí. Væntanlega er þetta business. Já. Og þú segir að það er kannski sem sagt bara prógrömmin þetta er kannski nokkura ára bókanir eða sýningaskrár bara fram í tíman og það getur haft þessi
áhrif að er erfitt að koma stað og tala ekki ef eitthvað sem er bara nýtt og fest að mann geti ekki séð svona 3 ár fram í tíma hvað er verið að ferskir þá. Og síðan náttúrulega við vitum við að sko það fer ekki oft saman peningavit og góður smekkur að þeir sem eru að selja þetta og vilja selja einhverju mæli, þeir eru kannski ekki að selja verkin sem að skipta einhverju máli, eru gerð af metnaði og eru dálítið kröfuhörð við okkur. Það er ekki, það er erfitt að selja svoleiðisverk sem að reyna svolítið á ímyndurnar kaupandans eða tilvonandi kaupanda. Já, þannig að sem sagt að kaupa rétta verkið er flókið. Það er flókið. Já, það er svona dýftin og allt sem fylgir og hvaða kröfur þú gerir til myndlistar. En er þá tækifæri núna kannski í góður í nútíma list? Já, ég myndi segja og ekki, kemur kannski ekki til af góðu. Nei. Þetta er kaupendamarkaður. Þetta er kaupendamarkaður. Og maður sér líka sko verðin sem að gilda á uppboðum núna. Já, það er alveg bullandi kaupandamarkaður. En ekki kannski að samanskapi sko góður fyrir seljendur, það er að segja myndlistamennina, því að það er verið að hraðlækka verðið sem að þeir fá, eða peningunum sem þeir fá. En ef við ekki enda þetta, ég held við séum sammála það, við bara ætlumst til þess að ASÍ að þeir virði söguna, virði gjöfina, er það ekki sem er... Jú, og gera okkur grein fyrir sko hver næstu skref eru hjá þeim. Já, eins og þú bendir á að það er fjallamjólk eftir Kjarval sem er eitt af öndvegsverkum íslenska myndlistar, eða ekki? Jú. Að því á að vera meiri sómi sýndur heldur en að vera við bakið á Gylfa Arnbjörnssyni á skrifstofu hans. Já, ég meina Gylfi. Men fullri virðingu fyrir Gylfa. Fullri virðingu fyrir Gylfa, en þetta er mynd sem á að sjást sko út á við. Þú átt ekki að þurfa að koma í heimsókn til Gylfa til þess að fá að sjá hana. Nei, Aðalsteinn, takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og við höldum áfram eftir augnablik.